Imeddukal, timeddukal, tikkelt nniḍen azul, umselxir fell-awen ɣer tedwilt-nwen Adlis. I wass-a, ncallah, inebgi-nneɣ d Mass Ccix Lyazid, d yiwen yuran aṭas n yedlisen, aṭas anida yexdem ɣef tmucuha, yura ungalen, yura akk ɣef temsal icudden ɣer yidles, ɣer tmaziɣt, ɣer tmetti d wayen tettidir. Mass Lyazid, neɣ Ccix Lyazid, azul fell-ak, merḥba yes-k. Azul fell-ak a Mass Ɛebdellah, i k-d-iniɣ dɣa tanemmirt tameqqrant i leɛraḍa i usnubget, dɣa aql-i d tikkelt tis snat i d-rziɣ ɣer tedwilt-ik. Ad iniɣ azul d ameqqran. Tikkelt tamezwarut, ahat seg useggas n 2016 neɣ 17, akken-nni, ad nemmeslay ɣef leqdic ara d-iffɣen, ṛṛeḥma n tneqqisin. Dɣa ad iniɣ azul i kra n win issnen Ccix Lyazid, ittwalin tadwilt-a ama da, ama di berra. Tanemmirt-ik. Mass Ccix Lyazid, neɣ Ccix Lyazid kan, akka, yeɛni, tout court, akken teqqareḍ keččini. Tout court, Ccix Lyazid, akka, aṭas n yedlisen, dɣa ad nuɣal akk ɣur-sen akka ar zdat, ncallah, di tedwilt, imi zemreɣ ad k-d-iniɣ ad tugar n 11, 12 yedlisen d wayen turiḍ, acu-t nekni akka, dɣa akka i d-tenna, tenniḍ di 2016 akken d asenfar ara d-yeffɣen, ass-a yeffeɣ-d, yusa-d, nekni wala bud, ilaq ad nuɣal ad nehḍer fell-as ciṭṭaḥ. Akka, turiḍ ɣef, akken i d-nniɣ, aṭas n tmucuha, neɣ dima di tira-nnek tettaruḍ i win meqqren, tettaruḍ i yemɣaren-nneɣ, i yilmeẓyen, tettaruḍ ula i warrac imecṭaḥ. Di tmuɣli-nnek, dima tesɛiḍ tira, yeɛni akken tt-sɛan akk imyura, d tira yettnadin ad tmudd tikti i tmetti, u ad tmudd ttrebgani ɣef yidles, ɣef kra n wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, i yilmeẓyen-nneɣ, i wakken tanaṣlit neɣ laṣel, akken qqaren, ur yettruḥu ara, neɣ ur yettneqḍaɛ ara, wala budd ad tt-id-taf tsuta uzekka. Akka, si tazwara kan, Tanqelt n Belɛejjuṭ d yiwet n tmacahut mecṭuḥen kan, acu-t lmeɛna-is meqqer, i turaḍ, iswi-nnek, akken ula d arrac imecṭaḥ ad ɛerḍen ciṭṭaḥ si tira-nnek. Tanemmirt-ik, Mass Ɛebdellah. Dɣa tamacahut Tanqelt n Belɛejjuṭ, d tamacahut yettwassnen deg tmetti taqbaylit, deg tmetti n Imaziɣen, dɣa ḥekkun-tt-id lejdud-nneɣ seg zik. Nekki dɣa ɛerḍeɣ, ugmeɣ-d deg ukufa-nsen deg iɣbula imezwura. Uriɣ-tt-id s tira tatrart, tira tamaynut. Dɣa yella win i s-greɣ, ma nekki s uɣanib-iw neɣ le style-inu. Greɣ-as-d ama d awalen i d-leqḍeɣ deg tmetti, ama d awalen i llan d iqburen, llan wawalen, acku ma yettaru yiwen i warrac neɣ i yimeẓyanen, ilaq ad yaru avec un style ushil. Ur k-iqqaren akken i ur yettaɛar ara i lefhama, ilaq ad d-issiweḍ, ad sen-issiweḍ tikti, ad taweḍ tikti, d acu i yi-yeǧǧan ttaruɣ i warrac, d aleqqem. Amar ad d-trefdeḍ ttejra, ad tesleqmeḍ yiwen, ad t-id-tebduḍ deg temẓi-s, ad tleqqmeḍ, ilaq ad iwenneɛ lqim-nni, aman, ad ifres akken yelha, ad iǧǧuǧeg, ad d-ifk, qqaren akka, ad d-ifk lɣella, lɣella ad d-ifk ṣṣaba igerrzen. Dɣa nekni d ayen i ɣ-yeǧǧan akka tura, nerra ar imeẓyanen, d lḥeqq-nsen daɣen tira, tira tella i imeẓyanen, tella i imeqqranen, tella i tmeṭṭut, tella deg yal aḥric neɣ deg yal ṣṣenf. Acku ameẓyan d win i d argaz uzekka, d ayen i yeǧǧan imezwura-nneɣ ḥekkun, ama d-nenna tura ad nuɣal ar tmacahut. D acu i d iswi n tmacahut, neɣ d acu i ten-yeǧǧan ḥekkun-d tamacahut? Dɣa d ttrebga. D ttrebga, d awellah, d, akka qqaren akken ikat, d aseḥbiber ma ɣef tutlayt n tmaziɣt, d aseḥbiber ɣef wansayen, ttwellihen, ttemmalen d acu i yellan deg twennaḍt. Ana, ma d naf ttwellihen neɣ ttemmalen d acu i yellan d imɣan, ama d ttjur, d acu i yellan d iɣersiwen, ama d lḥayawanat. Tamacahut ad tdemmer amecṭuḥ-nni ar lexyal, ad ixayel, ad ixayel, ad imagine, ad iqqim d yiman-is. D acu d wagi, ama ki qqaren akken ikat, ama d tamacahut yellan akka, macemma deg-s lxuf, neɣ d lferḥ, neɣ d lxir. Netta ad tili deg uqerruy-is ccɣel usaru. Usaru, ki qqaren akken ikat, ad yettɛemmir, ad yessenɣal d acu-t wagi, d acu i bɣan ad d-inin dagi. Daɣen am akkenni d tdemmirit i wakken ad ixemmem. Ggaren-d ama d awalen dinna, ggaren-d ama d inzan, ggaren-d ama d isefra. Dɣa tamacahut daɣen tettruẓu lxuf. Tettruẓu lxuf. Nenna-d daɣen tamacahut zik-nni, ma neṭṭal ar tmetti taqbaylit neɣ neṭṭal ar tmetti tazzayrit s umata, tedder deg ccer, tedder deg laẓ. Ulac, llan zik-nni llan yixxamen, lfaḍur neɣ imekli yella, imensi ulac-it. Ar imensi ad d-nnejmaɛen, ad d-refden amɣar neɣ s umata tettili temɣart i d-yettawin tamacahut. Rnu tamɣart-nni ilaq ad tini tessen amek ara d-tɛiwed, ad tesmucceh, ad d-teḥku tamacahut, ilaq ad tili tegder, tezmer, ama ad d-nini ama deg le style, ama deg wawalen, ama deg usmeḥses, wid ara s-d-idewwren akken akkit, ad s-smuzegten, ad slen d acu i d-teqqar. Ɛlam tella, nnan-d ad rren taccuyt, akken i d-ḥekkun imezwura-nneɣ, akken i d-ttawin ad rren taccuyt ɣef tmes neɣ ɣef lɛafiya, ɣas akkenni d aman kan rekkmen waman, aha kan, as-qqaren imeẓyanen i d-ḥekkun, ma yeggwa, aha kan, ula d nettat ad d-teḥku, ad d-tawi tamacahut-nni. Dɣa arma ṭṭsen yewwi-ten nadam, ha-t-an iɛedda, tɛedda teswiɛt-nni, tesɛedda. Dagi, nafsi, l'intelligence. Naɛam, taswiɛt n lḥif akka d-nniɣ. Am akken i di tmacahut tatrart, neɣ ma nuɣal-d ɣer tallit deg wadeg nettidir tura, ad naf akken i imawlan ma yella ṭṭfen-d akka adlis neɣ yiwet n tmacahut tt-id-ɣaren i warraw-nsen, si syenna s lweqt, ahat ma yella llan sin, tlata warraw-nsen akka, ad tt-smuddun i yiwen, ad asen-tt-id-iɣer, ayen ad ten-iǧǧen ula di leqraya-nsen, neɣ amek ad ssenṭaqen ismawen d awalen, d ayen ara ad asen-yessishel mliḥ, u ad ikcem wanect-nni ula deg uxeggel. Amdan ma d-iqqar, ad yerr ad yettxeggil, meɛna-s lmux-nnes, akken d-tenniḍ, ixeddem s waṭas. Si syenna ula ɣef ttṣawar i txedmeḍ, ula d keččini akka, yeɛni, akka di tmacahut-nnek, ad naf akken, yeɛni, ttṣawar-agi, neɣ ma nezmer ad d-nini rresm-agi i d-yessebganen amek i teddu tmacahut, ad imudd ula asirem i uqcic-nni amecṭuḥ, i wakken lemtel d akka yettwali, atan iteẓẓu tanqelt, imi aql-aɣ di tallit n wuẓu. Leḥlal, aql-aɣ deg leḥlal. Akka, d leḥlal, akka tenniḍ yekcem miḥlal, d ayen ara yeǧǧen arrac imecṭaḥ ad ddun d yimawlan-nsen, ad ruḥen ad ẓẓun ccǧur, ad ɛerḍen ula d nitni ad xedmen akken ixeddem win, yeɛni, yellan di tmacahut-agi. D awal, tanemmirt-ik, Mass Ɛebdella. Dɣa nekni ma neṭṭil ar tmetti taqbaylit, neɣ neṭṭil ar tmetti n Imaziɣen, nedder s wakal, nedder s tfellaḥt. Neqqar, yella lemtel ɣur-neɣ, neqqar ddunit attan ɣef icci, tbedd ɣef icci n uzger. Nettat d ixeddim, d leqdic. Ma nuɣal-d ar tmacahut n Belɛejjuṭ i d-iffɣen ɣer tezrigin n Beɣdadiya, seddaw n leɛnaya n tdukla Awal n taddart tameqqrant, ssiwḍeɣ azul d ameqqran. Ikumaṣi, akken i d-nenna, d Belɛejjuṭ, ikumaṣi-tt akka, c'est une tige d imɣan, d ileɣ kan akka d amecṭuḥ, yettgalla, ad d-fkent tiferrawin, kan akkenni, di ssegmi. Di ssegmi, tgemmu, igemmu useklu-nni neɣ ttejra-nni. Dinna d asirem, a lɛebd ilaq ad tṣebreḍ, a lɛebd ilaq leqdic, a lɛebd ilaq lxedma i wakken ad tɣellteḍ. D ssinna i tkumaṣi tmacahut. Tkumaṣi akka i d-nenna akkagi s wullafin-nni, neɣ tugniwin-nni i yellan akken, i yexdem dinna Mass Lbacir Twati yellan d ccix-iw deg lprimir, yesɣer-iyi asmi kecmeɣ en 79. 40 sna s numek i nemlal, dɣa yexmi lxedma-agi, ssawaḍeɣ-as azul d aḥmayan. Nniɣ-ak-d, ssinna, mi ara nmuqel tamacahut-nni, amek i tebda, neɣ amek i telḥa, anda yewweḍ Belɛejjuṭ, ar yiniɣ gar netta d tteryel, gar ccer d lxir. Yewwi-d abrid, amek i iɛedda, s yekka, yessexdem daɣen akken i qqaren akken ikat asekkud, c'est une intelligence. Dinna daɣen-nni, nettemmal ad neqqar i uqcic, neɣ i yigerdan akkit, ḥadret tawennaḍt. Nsemma nḥadret tawennaḍt, uɣalet ar tfellaḥt, seḥbibret daɣen ɣef twennaḍt, ma nemmuqel akka tura anda tewweḍ twennaḍt, taswiɛt-agi i yellan akka tura. Aṭas i yerɣan n ttjur, ma nemmuqel s talqayt daɣen anda nɛedda, qwan, iqwa ddici neɣ iqwa iḍuman, iqwa lewsax, ama a wi yufan ad nuɣal ad nidir akken illa akken zik-nni, kul yiwen kan nneḍ a bnadem ṭṭerf umnar-ik, tqerrbeḍ tenneḍ azniq. Annect-agi akkit d awelleh, ama deg tezdeg, ama deg lemḥadra, ma nuɣal ar imezwura-nneɣ, yal lḥaǧa, ki qqaren akka s lmeɛna-s, ami d-nenna zgelli aql-aɣ deg leḥlal tura, d lweqt iweǧǧiben i d-ifka Rebbi, i d-ifka Rebbi lgerra, i d-ifka Rebbi anẓar, tura kan ay d lweqt ay ttweǧǧiben imezwura-nneɣ, ssufuɣen taɣerbalt, ad d-awin izgaren, ad kerzen, ad tkumaṣi, ki qqaren akken ikat, la saison n tyerza. Nniɣ-d ma ad nuɣal ur nettfal ara akken, kif kif d ayen icudden akkit, yeɛni ar tmacahut neɣ ar tneqqiḍt, imi ruḥen ar tneqqiḍt. Taneqqiḍt, nekni ɣur-neɣ s Imaziɣen, s Leqbayel, s wazal, ɣur-s azal d ameqqran. Telḥeq-d. Ahat d ayen ad nwali ula d akken i tizegzewt, tefkiḍ-as azal meqqren, akka deg iswi-nnek, ahat deg wayen tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ, nettwali ttejra-yagi tizegzewt, ula d llebsa neɣ ayen yelsa Belɛejjuṭ, neɣ udem akka i tmuddeḍ i tmacahut-agi, d ayen zegzawen, d ayen icudden ar ugama ɣer twennaḍt. Ar win i deg ttedduɣ, acuɣer i s-fkiɣ akkenni? Nniɣ-d ma nmuqel s talqayt neɣ nuɣal akken i ttidiren imezwura-nneɣ, ddren s twennaḍt, ddren s tfellaḥt, ddren s wakal. Kulci deg wakal, akal akken i d as-tefkiḍ ad ak-d-yerr. Ma dɣa nebbuɛad ɣef wakal-nni, nebbuɛad ɣef twennaḍt-nni, nebbuɛad ɣef tudert-nni i yellan akken i imezwura, dɣa ad nettnaɣ deg ṣṣeḥḥa-nneɣ, ad nettnaɣ deg tudert-nneɣ, mi yuɣ-itent bnadem, qqar-as tazmert am leḥrir, bnadem yuɣ-itt deg tezmert-is, yernu ur ilha ara d wayen i s-d-idewwren, tawennaḍt i s-d-idewwren, ur ẓriɣ ara amek ara tili tudert zeddigen, amek ara yili zeddig ula deg wallaɣ-is. Ma ur d-trebbaḍ ara ameẓyan neɣ amecṭuḥ, llufan, ɣef tezdeg, ɣef uwelleh, ɣef tutlayt, ɣef leɛwayed, ɣef wansayen, ɣef, akka d-nenna akka, ɣef useklu, ɣef twennaḍt, ɣef laṣel, ɣef laṣel, ɣef tjaddit, ɣef tyemmat. Akken i d-nenna zgellin s tmacahut, s idlis akken i t-id-nerra tura, s tira, ara iqerreb ar zdat, ara yaɣ ddɛen n tira neɣ n tutlayt, ara yili ad tt-neẓẓu deg wallaɣ-is. Amecṭuḥ, kkes-as tutlayt n tyemmat, i d-tafeḍ yettemderkal deg ubrid. D wa i d awal sɣur-i. Anɛam. Akka, daki tamacahut, akka d-tenniḍ, iswi-nnes neɣ aṭas, ma nezmer ad d-nini, n wayen yelhan i tettawi, akka, neɣ i iɛerḍen imezwura-nneɣ ad t-ẓẓun neɣ ad t-mudden d ttrebga i warrac-nneɣ, irkelli s umata. Acu-t nekni di tallit n wass-agi, nezmer ad d-nini akken nwexxer ciṭṭaḥ ɣef wayagi, tikwal ahat neqqar timucuha ad d-yasen seg umaḍal-ina nniḍen, neɣ si tmura n umalu irkelli, ama d lɣerb, d ayen, ur nettruḥu ara i tmucuha-nni-nneɣ nekni i nesɛa d tinaṣliyin, d timucuha yebnan ahat ɣef yidles neɣ ɣef tudert-nni nettɛac yal ass. Daki ahat aseqsi a Mass, neɣ a Ccix Lyazid, deg wayen yeɛnan timucuha, ar ṭara ass-agi imawlan ilaq ad yextar d acu n tmucuha ara yeḥku i warraw-nnes, d acu ara walin warraw-nnes ula di tilivizyu, neɣ ad t-yeǧǧ kan, awi-d kan mmi-s ad iɣer, ad iɣer, ad iɣer, ad yissin, neɣ ad s-imudd akk ayen yellan, xas akken agrud-nni nekni neẓra, ur yezmir ad yefred neɣ ad ixtar gar wayen yelhan d wayen ixuṣṣen. Ameẓyan neɣ llufan d tawriqt tacebḥant. Ameqqran ayen yebɣu neɣ ayen yellan deg ddehn-is yezmer ad t-yaru. Akken i d-nniɣ, ma twariḍ lxir azekka ad tafeḍ lxir, Ma twalaḍ ccer, azekka ad tafeḍ ccer. Ma nuɣal-d ɣer tmucuha-nneɣ nekkni, deg-sent ttrebga, deg-sent leḥya, deg-sent lemqadra. Deg-sent leɛwayed. Leɛwayed akken neẓra mxalafent, ma idles yemxalaf si tmurt ɣer tayeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg-s awal azedgan. Ulac yir awal. Ma dɣa nserreḥ i warraw-nneɣ, akka nettidir akka tura, nserreḥ-asen am tqeḍɛit mebla ameksa. Serreḥ-asen kan ad d-agmen akkit s uzekka d acu ara tt-yaɣen. D tawacult-nni, timetti taqbaylit neɣ Imaziɣen, tebna ɣef twacult. Ma neffeɣ deg twacult tameẓyant, ad neffeɣ ɣer twacult tameqqrant. Zik, imezwura, azniq yettrebbi, timetti tettrebbi, axxam yettrebbi. D awal ay yettkafun tura, ma nezmer ad nini. D awal yettkemmil, ama deg uxxam, ama ɣer berra. Yettrebbi, nettrebbi s wawal. Ilaq bnadem, ababat neɣ tawacult ad terr ddehn ar ugrud deg wacu i yedda, mačči serreḥ kan. Neɣ akken akka tura, l'internet, le portable, atan yeǧǧa leqraya-s, ma d-yekker deg le portable, yuɣal adlis yeǧǧa-s. Neqqar zik, adlis d win akk i d ameddakel n bnadem, d win i d aḥbib i d-iqerrben ar ɣur-s. Nekkni yessefk fell-aneɣ ad nuɣal ɣer laṣel-nneɣ, yessefk fell-aneɣ ad nuɣal ar leɛwayed-nneɣ. Alini kan d nekkni. Ih, yelha ad nruḥ ad d-naǧew, neɣ ad d-nawi, neɣ ad nemmuqel amek i ttidiren leǧnas nnaḍnin. Acku ilaq ara ad nettu taneṣlit-nneɣ, ad nettu lsas-nneɣ. A bnadem, ili kan d aqbayli, ili kan d azzayri, idir-ik d azzayri, ur ttidir ara d yiwen nnaḍnin. Qqaren-ak lekdeb, amecṭuḥ mi ara tzerrɛeḍ lekdeb, ad s-teqqareḍ sus baba-k, tihin, wihin, wihin. Azekka amek ara k-d-yeffeɣ? Lekdeb d win yeskiddiben ɣef yiman-is, d win akk i d lekdeb ameqqran. Amecṭuḥ, mi ara teskiddibeḍ fell-as, mi ara tettṣeffareḍ fell-as tilufa, azekka ini-yi-d amek ara tili leḥmala. Ccɣel tmacahut-nni i d-ḥekkun akken ikat winna, usgrureb baba-k, yekker-d umecṭuḥ-nni yesgrurub kan akken i truḥ ddunit usgrureb. Tina ahat di tmura, ma nezmer ad nini la Chine, neɣ di tmura, yeɛni, nniḍen, i wad yettili wayen, mi nekkni i tmurt-nneɣ, neẓra lemqadra n lwaldin d acu-tt, neẓra icuddan, acuddu i icudd wegrud ɣer imawlan-is, mačči d win ara tt-ixedmen akken yebɣu yili yella lḥal. Xas akken nitni di tmacahut-nni, d lmeɛna kan ay d-qesden. D lmeɛna. Xdem lxir i lwaldin ad tafeḍ, ur ilaq ara. Acu-t, yeɛni, nezmer ad nini akken amedya-nni iruḥ am akken ixuṣṣ ciṭṭaḥ. Walaw, yeɛni, nezmer d axeggel kan, yezmer ad t-id-ixeggel umdan. Nɛid, akka d-nniḍ akka, ixuṣṣ, neɣ nutni, mi ara k-bnun lḥaǧa, qqaren-ak imezwura, xdem tafeḍ neɣ xeṭṭef. Llan tikwal am akken ttciren i wussan i d-iteddun. I d-iteddun. Ma neqqar Dda Sliman, Ccix Muḥend Ulḥusin, Si Muḥ Umḥend, fell-asen yeɛfu Rebbi, ttciren i teswiɛt-agi. Nutni dinna d awelleh kan i ttwellihen, qqaren d leḥder. Ḥadret iman-nwen. Hemma akken iqqar akken i umecṭuḥ, hemma diddi. Nutni qqaren ḥader ad tawḍem ɣer dagi. Ma neṭṭal akka tura, maca akken i nettidir zik-nni, i tella tudert-nni akka i d-nekker akka nekkni, yella lixṣaṣ. Aṭas n leḥwayeǧ ay d-ikecmen. Aṭas n leḥwayeǧ ay d-ikecmen ar tmetti. Ar tmetti. Anɛam. Akka, Mass Ccix Lyazid, akka, Mass Ccix Lyazid, akka, siwel akka. Siwel akken i d ak-yehwa. Tanemmirt-ik, acu takina kan, yeɛni, akka, d tamacahut igerrzen aṭas, tanqelt n Belɛejjuṭ, yeɛni, xas akken ur tt-id-neḥki ara akk ayen s umata, acu tmudd kan limarat, neɣ d aciri kan ɣef wayen yellan, d lwelha, d lwelha kan, ɣef wayen yellan di tmacahut-agi, d tmacahut akk llan s umata, d wayen i yebɣa Mass Ccix Lyazid ad t-yessiweḍ i tmetti d warrac imecṭaḥ, imawlan, neɣ d assaɣen yellan gar imawlan d tarwa-nsen. Am akken ad nuɣal, yeɛni, ɣer udlis nniḍen dima i warrac, ula i widak meqqren zemren ad t-ɣren, akka, u aṭas ara lemden, aṭas ara ḥkun i warraw-nsen. Akka, waki, yeɛni, d aṭas n tenqisin, neɣ n teḥkayin timecṭaḥ, neɣ d timɛayin, ma nezmer ad nini, i nezmer ad naf deg-s, ma d as rreḥba n Rreḥba n tenqisin, dɣa wagi yeffeɣ-d seddaw leɛnaya n tdukkla n wid ur neǧhid ara, neɣ n imeɛḍar, Sid deg Uqbu, ssawaḍeɣ azul d ameqqran. Dɣa wa tura atan yekfa, ttheggiɣ ad s-d-rnuɣ asizreg wis sin, ikcem ula ar iɣerbazen, yewweḍ ula ar Kanada, tella yiwet l'école dinna Québec yesɣarayen tamaziɣt, ha-t-an ikcem ar dinna. Ɣur-s 13 n tneqqisin. Anɛam. 13 n tneqqisin tigreɣlanin. Yella win i yellan icudd ɣer ɣur-neɣ, yella win i d-nugem deg berra. Wa ixdem-it Jean de La Fontaine, nekk dɣa rriɣ-t-id, ssuqleɣ-t-id ɣer teqbaylit, ɣer tmaziɣt. Selseɣ-as abernus-nni-nneɣ. Anɛam. Anɛam, ak lxir. Anɛam. Akka, aṭas, akka i d-nenna tneqqisin i yellan deg-s, akka 13 tneqqisin, gar-asent kan uccen d izimer, tagerfa d ubareɣ. Abareɣ-agi zemreɣ ad k-d-iniɣ akken lǧil n wass-a ur ssinen ara d acu-t ubareɣ. Ahat ɣer imawlan-nneɣ kan nesla awal-agi abareɣ. D acu-t ubareɣ? D ikɛeb. Anɛam. Di? D ikɛeb. D ikɛeb. D ikɛeb. D ikɛeb tura, llan wid i s-iqqaren abareɣ, llan wid i s-iqqaren ikɛeb. Anɛam. Ahat ad, yeɛni yettemcabi, bac ad nesqerb kan, yettemcabi ɣef tmiɛruft, neɣ ɣef ukan yeskuɛun, ma nezmer ad nini, yettrus ɣef ccǧur, ɣef, akka tikwal yessawal deg yiḍ, akka ccɣel n bururu. Ammas. Nekni axaṭer nezmer ad nini akken awal-agi ikɛeb, ikɛeb neɣ abareɣ, ikɛeb atan seddaw wuccen. Atan seddaw n wuccen, d amecṭuḥ akka ginikat. Ṣafi, ha-t-an nekk sliɣ i wawal, meɛna ur t-ssineɣ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, atan llan wid i s-iqqaren akka abareɣ d waḍi d tẓurin. Llan wid i s-iqqaren, i d-iḥekkun abareɣ, d cbirdu, ahat, neɣ, Yewweḍ akka ginikat, d amecṭuḥ akka ginikat, d amecṭuḥ, yesɛa tajelḥunt akka d tameqqrant, yezzuɣur-itt. Tamacahut-agi nikat n ikɛeb d ubareɣ d tiẓurin, neɣ d, neɣ ṭṭaqa, yeɛni mazal ttidiren tura s waṭas deg idurar-nneɣ, neɣ, Ttidiren, xaṭi, ttidiren deg idurar-nneɣ, mačči aṭas, walakin ttidiren. Anɛam. Ma nezmer ad nini xuṣṣen xilan, xas akken, yeɛni, awal-agi mazal yezga ɣef widak, yeɛni, meqqren akka ciṭṭaḥ, lameɛna s ilmeẓyen irkelli iruḥ am akken awal-agi abareɣ, am akken dɣa yenger. Nezmer ad nini. Nezmer ad nini, Akka, tunqist tis tlata neɣ tis rebɛa daki, afellaḥ d warraw-is, yeɛni dima daki ad naf akkenni ula, ahat ma nezmer ad nini, ad t-nɣer afellaḥ d warraw-is, lameɛna lmeɛna-nnes ad tt-naf meqqret akkenni, ad tt-naf akkenni kullec icudd ɣer wakal. Yettmeslay ɣef ugerruj. Anɛam, agerruj d akal. Tafem agerruj, netta d akal d lxedma. Anɛam. D akal d lxedma neɣ d leqdic. Lxedma, anɛam. Xeddmen akal, ttɛawaden, xeddmen, lɛana mi zerɛen, ddan, dima steqsayen anga yella ur nufi ara agerruj. Anga yella ugerruj-agi, mazal ur t-nufi ara, ma d igenni yella, amek akka igenni, waqil yettkellix fell-atneɣ, baba-tneɣ. Baba-tneɣ fell-aɣ. Ddan, ddan, kerzen, sɛeddan leḥlal, après uɣalen megren, gren-d lɛula-nni s axxam, ar ikufa, ɛemmren ikufa-nsen, d win i d agerruj. Ur ten-yettaṭṭaf laẓ. Yessefhem-asen baba-tsen, ur ten-yettarra leḥwayeǧ ɣer wayeḍ. Anɛam. Akka, aṭas kan n tneqqisin i yellan, taki, yeɛni, d yiwet gar-asent kan, akken, Ccix Lyazid, daki nezmer ad d-nini, iswi-inek seg wayaki, akken ad tesnedheḍ, ma nezmer ad d-nini, di tmetti, ad terr lbal-nnes, u tikwal ahat d timsirin, amdan ma ad yeqqar tineqqisin akka, ad d-yettaf akken d timsirin, neɣ d aṭas n tifrat ara d-yaf i wuguren yettidir, neɣ i tmuɣli-nnes, i wakka ad tt-yeǧhid, ad iẓer d acu ara yexdem ɣer zdat neɣ akka nqeddem. Dɣa, imezwura neǧren abrid. Akken i d-nenna neǧren abrid, nekkni aql-aɣ ad t-nkemmel. Nenna-d d timsirin, dɣa yezmer bnadem deg tmacahut ad d-yaf tifrat i wugur-is, neɣ i tmukrist-nni-ines, neɣ ki qqaren akken ikat, i lehmum i d-icudden ɣer ddunit-is. Anɛam. Akka, Ccix Lyazid, anɛam, akka i d-nenna, yeɛni sin yedlisen, xas akken i d-nenna, mecṭuḥit di tewriqin-nsen, lameɛna di lemɛani, d temsirin, d wayen iwin, aṭas ay yellan zdaxel. Yiwet d tanqelt n Belɛejjuṭ akka, tiḍnin d rreḥba n tneqqisin, anida llant 13 n tmucuha, neɣ n tmucuha timecṭaḥ, i wid yebɣan Ad teɣrem. Ad nuɣal kan ar daki s lɛejlan kan a Ccix Lyazid, adlis-agi. Lqayed d ungal, asizreg amezwaru, wagi d asizreg wis sin. Dɣa yettmeslay-d ɣef tudert neɣ asmi tella Fransa, d lbajaɣat-nni yellan ɣur-sen, d iqeddacen n Fransa, yettmeslay-d diɣ ɣef leɛwayed, ɣef tnekkra-nni n Ccix Aḥeddad 1871. S lɛejlan kan a Ccix Lyazid. Tamedyazt n tmusni, dɣa ɛerḍeɣ greɣ-as ula d amud n isefra. Waki. Kif kif d amud n isefra s taɛrabt. Ula d win d amud n isefra s taɛrabt. D amud n isefra, isefra n tefsut, asizreg wis sin. Ajellad d umyaru, d taceqquft n umezgun, inspiré deg uxeddim n Shakespeare. Ifeṭṭiwej n tmedyazt, greɣ-as tafelsafit. Isefra n tefsut d amud n tmedyazt. Winna kkin deg-s 69 inaẓuren, tettunefk-iyi tegnit, metleɣ deg-s Lezzayer, kkiɣ ula d nekki. Kina, tanemmirt-ik a Ccix Lyazid, afud igerrzen, xas akken ẓriɣ aṭas isenfaren i d-iteddun ar zdat. Kina, tanemmirt-nnek. Ad k-iḥrez ula d keččini, sslam-iw d ameqqran i twacult-iw deg Yiɣil Gumsel, i kra n win yessnen i ɣ-d-yettwalin. Ar timlilit, ad k-iḥrez Rebbi. Ma irad Rebbi, ncallah. Leḥbab, nleḥq-d ɣer taggara, ad d-nini akken Ccix Lyazid d win yuran, akken d-nenna tazwara, ɣef tmetti, ɣef tmaziɣt, ɣef tnaṣlit, ɣef kra n wassaɣen icudden tawacult d tudert-nnes d wayen i ɣ-d-izzin. Leḥbab, nleḥq-d ɣer taggara, ad wen-nmudd ttiɛad ddurt i d-iteddun, ma irad Rebbi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ncallah. Tanemmirt.